Rimchaksoa sakantikon changsaja ia angni gitalgipa channel video-na. Ia na·simangna namnama video-rangko ra·baenga, na·simang namnama video-ko nina sikenchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·e donangbo aro share ka·atbo na·simang aro support ka·bo. Video ka·gijarang ru·utaha, na·simang kema ka·ebo. Maina inoba video ka·narang jakchakja, kam bang·ani gimin, na·simang kema ka·ebo. Da·o chinga re·pilengjok nokchina. Dikimina ia ong·a biaprangde. Na·simang ma·sibojok, ba nokna ka·a. Aganatchenok biapode. Ia nokna. Re·pilenga chinga. Ian dakpile sal rakan agria manderangan gisik pil·gen, bilongaha. Be bal khaccha bana, gorme gan khaccha tha. Re·pilengjok. না, না, সোহেল ভাই ডিউটিতে আছে। আমি আনছি, নেপালি আনছে, আর বাঙালি আনছে, আর ইয়ে আনছে। কে রে? আয় তুই বানা। আয়, তাড়াতাড়ি আন। মিয়া দেখো, বে মিয়া এখন নাই, দোকান। Na·simangni ia video-ko chakchike niania na·simang pilakkon mitela. Dakgimin na·simang mikkangchi video niangruna ong·genchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo aro ia nikgijagiminrangba share ka·atbo. Party video.